Yeah. Very good evening to each and every one of you. We are here to discuss. Oh my God, this is really harsh from our brother, Yul Edochie. Before we go, let me salute all my friends all over the world. Hello, friend. I greet you all according to your time. Welcome back again. Welcome back to our YouTube channel. Thank you so much for coming around once again. And if you are new in our channel, thank you so much. We welcome you for coming around. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn that notification bell for us. In case anytime we drop interesting video, you will be the first person to notify. And for our returning subscribe, thank you so much, guys, for always coming around. For your support, we really appreciate. May God in heaven bless you all in Jesus' name. Our brother Yul Edochie come out for social media, accuse our lovely brother AY Comedian, say he's having affair with his wife, his first wife, May Edochie. Hey, wahala, wahala full every wahala dey for our brother Yul Edochie for accusing our brother AY Comedian having affair with his wife. I don't really understand. So our brother AY come finally come out the second time, come talk am say he no get wetin dey use May dey do. He just take May as a sister based on say na him guy wife, him best friend wife. Say because the reason why he dey do, he just dey keep quiet since then. No be say he dey do comedy, he no know wetin, he no get pepper body or he no know wetin he suppose to talk, but he just dey keep quiet because of the whole time friendship wey he and our brother get, Yul Edochie. Say he know wetin he suppose to do. He know the right thing wey he suppose to do, but he just dey ignore am. He come come out come say he no fit ignore am again because accusing him for having affair with his wife, that is so harsh from him. So he come say he wan come talk him own side of story. Say he no get anything wey he dey do for him wife, as in another thing wey dey do for our sister May Edochie. Say he just dey do him own best for am, making her happy. Wetin our brother suppose to do, na him just dey do, because he get him own wife. He still know say if he still do that one, Yul Edochie fit still take him wife, still make her happy the way he just still dey do so. He say he no know the reason why our brother Yul Edochie come dey accuse am for having affair with him wife. He say first time, first come and say he no say AY go fit do am o, but AY fit introduce our sister to another a guy. The other second time, come still come and say, tell the social media, make dem tell AY make stay clear from me, stay away from him wife, May Edochie. The third one now, he come come out with another bomb, serious one. Say AY, he don tey wey dey warn AY, he no hear. Me say AY dey get wetin dey do with him wife. Me that is having affair with him lovely wife, May Edochie. Na him make us say I go carry the matter come here, make we vandalize am together. Say this our brother, is he normal anymore? I don't know. For my side, I think he's not normal, because person wey be say e dey okay, e no go even talk about say he wan even think am, not to talk about he wan talk am come out for social media, come tell the world, the social media in-law, say AY, he no wan take away, he no wan stay clear from him wife. Say he get wetin dey do with him wife, mean say having affair with him wife. That is really bad and it's really harsh from him. Okay, let's put it this way. For my own side, for example, you say AY get wetin dey do with your wife. Wetin come concern you? If dem pursue wife, dem no dey look yansh again o. Dem pursue woman, dem no dey look her yansh again. Because na you say May no reach, woman wey dey with you for 17 years. You say she no reach, you come carry another woman on top. The poor woman say she no fit bear the pain. Sharing her own husband with another woman, she no fit. She move on. Na you still dey jealous. Na you still dey accuse different different people dey go, attack different different people, dey suspect different different people dey go, say you no trust them, say dem get wetin dem dey do with your wife. Aba, brother, ogini na-eme? Wetin dey happen? Eh? Me, I don't really understand you. I don't understand because the way you are doing things this nowadays, I don't understand. I don't understand you. You are a guy, you are a guy man, you are a man. I like the way you act. I like your attitude, but this thing wey you come dey perform this recent, I don't really understand you anymore. I don't understand, and I don't know the reason why you are accusing your own time friend. Person wey be say una gather be friend for many years, you come dey accuse am because e dey do wetin you suppose to do as a man. So thank God Almighty, our brother come still come out. AY come still come out defend himself. We know, even though AY don't even come out to defend himself, but we the social media in-law know the truth, and the truth we shall say. Understand? Because me, I don, for my own side, I no see the reason wey go make AY go dey sleep with another person husband, another person wife. I no see am because him wife is beautiful. He have a beautiful home. I no see the reason. If you even say you wan cheat, say you wan have side chick, no be another person husband. So we the social media know that our brother is just bragging because it's like him enemy frustrate. Let me put it this way, because wetin he no expect from our sister May Edochie, he come dey see am. Na im make me say him enemy frustrate, because I don't want to put that word on top of him. You understand? So I don't know. The other day he come out say we the social media in-law, we are bad belle. Wetin be bad belle? We are not bad belle. We are just trying to tell you the right thing. What you're supposed to do as a man, you need to clean the mess. You mess. You need to clean everything. Maintain, do as a man. You no play your duty as a man. Another person come say, okay, let me do it as a brother for you. You come still dey accuse the poor man say you get wetin dey do with your wife. Our sister May Edochie, e never come out one day for social media. The way wey you dey brag, dey come out for social media, come dey talk wetin you no suppose to talk. E no come out one day, come dey brag or come dey do live video or come sit down, come dey video, come dey do wetin. She's a responsible woman. Nobody on earth wey no go get heart take support that kind woman, because person like our sister May, e no dey common. For even accusing herself is very bad, because for seeing her alone, she's responsible. She's a responsible woman. So me, I no see the reason why they accuse she, our sister May and AY, say maybe they get wetin they do together. That one, social media no believe you. We the social media in-law, we no believe you. So guys, the update now, just say me I still carry come out. Make una see wetin our brother come out, come talk say AY get wetin they do with his wife. Say AY is having affair with our sister May Edochie. So I come still talk and say AY still come out defend himself, say he no wan mind our brother. Say he just dey do wetin he just dey do because of the whole time friendship. He know wetin he supposed to talk. So guys, just drop your comments. How you see this issue, this matter wey dey ground so? Drop your comment, make we talk and finish for comment section. Thank you so much, guys. See you guys in our next video. Bye bye.